Selâm aleykum, ürmetli seyirciler! Bu UA TV studiyada Ukraina haberleri. Bugün dekabrniñ on üçü, cuma künü. Biz sizlerge bu künde olıp keçken vaqialar aqqında tarif etmege azırmız. Keçenlerde aqşam acele brifing vaqtında polis jurnalist Pavlo Şeremet öldürüvnen beş şübeliniñ adını bildirdi. Taqiqat çalğıcı ve asker Andrey Antonenko ve göñülli Yuliya Kuzmenkonı icracı dep saya. Daa bir iştirakçi arbiy hadim Yana Dugar. Üçüni de polis keçenlerde aqşam yaqaladı. Şübeliler arasında da göñülli aqay-apay Grişçenoklar. Olar başqa dava sebebinden endi taqiqat tevqifhanesindeler. Nezaret kameralarınıñ videolarını baqıp çıqmaq eñ çoq netice berdi ve, elbette, ekspertiza. Böyleliknen yapılğan taqiqat tedbirler yardımınen Pavlo Şeremetniñ öldürüvini yerine ketirgen şahıslarnı belgilemek mümkün. Maşna tübüne patlayıcı maddeni qoyğan erkek Antonenko, qadın ise Kuzmenko Yuliya. Jurnalist Pavlo Şeremet 2016 senesi iyülniñ yigirmisinde Kıyivniñ merkezinde Boğdan Hmelnitskiy ve İvan Franko soqaqları çatışmasında maşna patlavı neticesinde elâk oldı. Maşnası qolnen yasalğan patlayıcı maddenen patlatıldı. Qanun qoruyıcılar yüz bergen vaqianıñ bir qaç versiyasını közde tuta, zenaat faaliyeti ya da Rusiye izi. Viyanada Ukraina ve Rusiye arasında gaz tranziti aqqında aytışmalarnıñ yañı qısmı başlandı. Körüşüvde Ukraina Naftogaz ve Rusiye Gazpromı başları buluna. Esas mevzu Kyiv ve Moskva arasında muqaveleniñ uzatılması. Gaz tranziti ve teslimatı aqqında on yıllıq muqavele dekabrniñ 31-inde soñuna kele. Ukraina tarafı da on yılğa muqavele tizilmesini isteycek. Memurlarnen alâqanı azğarğa endirmek, vaqıt iqtisat etmek ve qurucılıq saasında qabarcılıqnı yoq etmek içün qurucınıñ elektron kabineti yardım etecek. Bu qayd etüv ve kerekli vesiqalar aluv içün sayt. O, qurucılıq saasında yekâne devlet elektron sisteması çerçivesinde çalışacaq. Azırlanğanlarnıñ aytqanına köre, resurs endi işlemege azır. Muvafaqiyetli denev yapıldı, hızmetten dekabrniñ 24-ünden başlap faydalanmaq mümkün olacaq. Bütün sistema ise kelecek sene devamında çalışıp başlaycaq. Головна суть дуже проста. Esas ğaye sade, devletimizni smartfonlarımızğa ne qadar tez keçirsek, o qadar tez qabarcılıqnı yeñermiz. Hızmetler daa keyfiyetli olur, qurucılıq, qabarcılıq çoq olğan saalardan biridir. Şunıñ içün bu saada qabarcılıqqa qarşı küreş eñ büyük vazifelerden biridir. Prezidentniñ penceresi tübünde konkinen taymaq. Bankova soqağında taylaq qurğusı başlandı. Ukraina devlet başınıñ ofisi yanında böyle şey ilk sefer. Dekabrniñ soñunace ziyaretçiler içün 300 metr kvadrat taylaq açmağa söz bereler. Taylaq bedava olacaq, amma konkilerni özünen ketirmek kerek olacaq. Ya ne sobirаюсь, но... Men barmaycam, amma bellesem, balalar begenir. Посмотрим, я думаю. Adamlar tarafından talap olacaqmı, yoqmı, er şey buña bağlı. Я думаю, отвлекать. Men bellesem, em prezident, em onıñ taqımına işlemege keder etecek. Идея появилась буквально. Ğaye eki afta evelsi peyda oldı, tüşündik, belki yapayıq. Donatmalarnı almağa çare barmı, yoqmı, ortaqlarımızda sorap başladıq. В такой сезон в дефиците. Bir kişi elâk oldı, 25-i yaralandı. Almaniyada Blankenberg şeerinde meskün evde patlav yüz berdi. İlk malümatqa köre, qaza planlaştırılğan olması mümkün, amma terror eylemi versiyasını polis baqmay. Qomşu binalardan adamlar acele tahliye etildi. Qaza yerinde qurtarıcılar ve ekimler çalışa. Qurbanlarnıñ sayısı çoqlaşa bile, dep tahmin etile. Ukrain medeniy zenginliklerniñ qaytuv ikâyesi yigirminci asırda Ukrainadan medeniy 97 milliondan ziyade medeniy zenginlik. alıp çıqarıldı. Eñ çoq ğayıplar Ekinci cian cenki vaqtında oldı. 150 biñ nesne Vatanına endi qayttı. Tafsilâtlıca bunıñ aqqında mühbirlerimizniñ levhasında. Resimler, arhiv vesiqaları, kitaplar, Birinci Pötrniñ elyazma yarlığı, arheologik nesneler ve atta pisankalar, bütün bu Ukrainağa başqa memleketlerden qayttı. 210 resimli yımırta Kıyiv-Peçersk Lavranıñ müzeylerinden birisiniñ edi. Ekinci cian cenki vaqtında olarnı Almaniyağa alıp çıqardılar. Çoq yıl devamında olar Gohştadt, Almaniya şeeriniñ müzeyinde sergilendi. 2011 senesi olar Kıyivge qayttı. Кілька десятиліть тому німецькі фахівці Çoq yıl evelsi Almaniya mütehassısları, araştırmacıları Gohştadt şeerindeki müzeyniñ sergisinde tesadufen bu resimni yımırtalarnı kördi. Olar, örnekler Almaniyağa ait olmağanı añlap, olarnı tedqiq etip başladı. Bazı nesneler müzeylerde degil, hususiy evlerde saqlı edi. Mına bu, Tripil medeniyeti vaqtında qalğan sigar şeyi kibi. Onı Herson vilâyetinden Almaniya askeri alıp çıqardı. Çoq yıl devamında onı ayatını qurtarğanını tüşünip, onı saqlap tuttı. Amma qartlanğan soñ, hırsızlağan şeyi vatanına qaytqanını istedi. Це матеріали розкопок, які проводили ще Bu yigirminci asırnıñ başındaki qazmalar materialları. Olar Herson arheologik müzeyinde sergilengen edi. Bu müzeyni eki kere çaypadılar. Başta nesnelerni Berlin arheologik müzeyine alıp çıqtılar. Soñra Almaniya ordusı keri çekilgende müzeyge soğuncılar ücüm etti. Medeniyet nazirligi zenginliklerni qaytarmağa devam etecekler, dep bildire. Bundan ğayrı, mahsus sicil yaratılacaq. Daa bir vazife bu qayğılı tecribeniñ tekrarlanmasına yol bermemek, çünki Qırım ve Donbasnıñ qısmı işğal etilgen soñ yerli medeniy zenginlikler kene telüke altında qaldı. Ми створили агенції. Biz agentlikler teşkil ettik, şu cümleden medeniy zenginlikler qoruvı içün de. Ve onıñ vazifelerinden birisi, evel ğayıp olğan mirasnıñ sicilini ve şimdi bar olğan zenginlikleriniñ sicilini yaratmaq. Çünki devlet seviyesinde barlığımıznı bilip añlamaq kerekmiz. Mahsus yük sergisi yanvarniñ on doquzınace devam etecek. Yaqın vaqıtlarda daa bir eksponat beklenile. Mihail Paninniñ resmi, İlya Repinniñ talebesi ve Dnipro sanat müzeyiniñ birinci müdiri. Niayet, bu resim Birleşken Devletlerden Ukrainağa qayta. Onı anda 2017 senesi taptılar. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler uatv.ua saytımızda oquy bilesiñiz. UA TV ile oluñız, özüñizge muqayt oluñız, sağlıqnen qalıñız, yarınğa qadar inşallah körüşkence.